Acabo de terminar de escribir la carta para Aide. Si la lees mañana, Aide, espero que te guste, de verdad. Lo hago de todo corazón. Y de verdad, muchas gracias por todo. Espero nos la pasemos muy bien mañana. Hola chicos, ¿cómo están? El día de hoy vamos a festejar el cumpleaños de una amiga en una casa que rentó fuera de la ciudad. Vamos a ver qué tal nos va. Ahorita por lo pronto son las 8 de la mañana. Voy a listar las cosas que voy a llevar y ahorita les digo todo. Pues bueno amigos, ya vamos en camino. Vamos a la casa de nuestra amiga y de ahí nos vamos a ir al lugar. Bueno chicos, ya hemos llegado a la casa que les dije hace un momento. ¿Algo que decir, Jimena? Tengo mucho sueño, hambre. ¿No hay internet? No puedo vivir sin internet. Chicos, que hemos llegado. Ya dimos el recorrido, ya nos explicaron qué onda con todo. Está este pasillo aquí. Las escaleras. Aquí es el cuarto de Soto. Al lado el mío. Este es el mío, exclusivamente mío. Está sencillo, pero ameno y divertido, claramente. Ameno. Y aquí está Jimena, la que nos cae mal. Vamos a ver los cuartos de arriba. Primero que nada tenemos esta habitación. Aquí nos vamos a quedar Dana, Maffer y yo. Tenemos un ropero. Aquí ya pusieron sus cosas estas niñas. Este cuarto no se puede ver, es privado. Vamos a robarle un bombón a esta niña. A ver si no se da cuenta. Vean qué mono es esto. Tenemos esta máquina de costura, patos, para planchar. Me encantó esto. Vean, estamos en una barra, creo que está bien. Y pasamos por este pasillo que nos lleva. ¿A dónde nos lleva, Jimena? Joder. Vean, qué bonito. De ese lado tenemos una barra. Aquí está la alberca toda tapada. Vean nomás. Tenemos aquí lo que viene siendo Una mesa de billar. una mesa de billar. Tenemos Algunos neceseres. tenemos el baño. Acá tenemos Tu habitación. habitaciones. Vean, se ve muy padre. No soy muerto por si... No es un lobo. Y aquí está pues un espejo retro. Estamos aquí jugando y todo el show. Bien, ¿no? ¿Las volteamos todas? Que ya tengo hambre y que no nos quiero esperar a comer, pero bueno. Sí, huele un montón. Bienvenidos a la cabaña. Es un pequeño recorrido porque tenemos que ver dónde vamos a esconder el tesoro y vamos a jugar en la noche. Pues bueno, como saben, vinimos a festejar el cumpleaños atrasado. Muy Número 18 de... Aquí mis ojos. De ahí. Así es. Vean, la verdad está muy a gusto aquí. Me sorprende que esté tan amplio, o sea, el espacio es muy amplio. Vean, qué monada. Me queda. Hola chicos. Pues bueno, ya comimos, ya bebimos, ya nos cansadimos. Chicos, pues llegamos aquí a unas cuevas. Aquí está Blogger. Es como una mina de los enanitos. ¡Ah! Se nos cayó la jota. Oye, guaca. A ver, vamos a ver qué hay aquí, de este lado. ¿Qué tenemos? Visión. ¿Cómo ya se ve? Sí. Estamos aquí viendo una excursión. A ver si encontramos algún espécimen. Joder, ¿qué es eso? Un tlacuache. Aquí está, ahora. La conocí en Fortnite, en un PvP. Bueno chicos, ya se hizo un poco más tarde. Ya vamos a cambiarnos. Chicos, pues ya que se acaba el día, pues ya nos dio frío la verdad. Y finalmente pues el agua no se pudo calentar, no nos metimos mucho a la alberca.
Ahora vamos a jugar un juego de Badabun. Mafia, acuérdate. Ah, mafia. Mafia. La mafia negra. Pues básicamente es como tipo Among Us. ¿Listos? 1, 2, 3. Todos cierran todos los ojos, por favor, por favor. Me voy a confiar en los Géminis esta vez y me voy por Bianca. Ok, Bianca era su doctora. Les informo que Soto quedó eliminado. Lastimosamente Soto era un civil nada más. No. Ok, vamos a empezar con el juego de Busca el Tesoro. Los participantes tienen que llevar linterna, tener mucho cuidado y el que encuentre más es el equipo de la lección. ¿Dónde crees que esté Jimé? Sí, no vamos. Rápido, rápido, rápido. ¡Hay una ranita! ¡Ve! ¡Ve! ¡Un sapito! Chicos, pues ya después de haber luchado media hora con el fuego, logramos prenderlo. Bueno, que 3 horas. Logramos prenderlo y ahí está. Eso, todo. Boca llena. Oye, ¿y el palo? Ten cuidado con el palo. Chicos, pues ya se nos hizo de noche. Ahora estamos en nuestra pijamadita. Nuestra amiga nos trajo unas mascarillas y todo el show. Parece que estamos sufriendo. Bueno chicos, ya nos despertamos el primer día y amanecemos pues muy a gusto y todo. Ya estamos desayunando. ¿Algo que decir, chicos? Se comieron mis galletas. Se comieron sus galletas. Extrema YouTube. Chicos, pues ya nos vamos. Ya tenemos que contar nuestras cosas. Vamos a dar un último tour, una última saludada a los muchachones. ¿Cómo iba la canción del video que estaba viendo yo? Claro, así. Yo creo que fue una experiencia bastante enriquecedora. Me dio hipotermia. Oye. Ay. ¿Aló? Tienes que despedir tu cuarto. ¿Despedirlo? Sí. Aguas. Adiós. Adiós. Vamos al cuarto, que es el nuestro, chicos. A guardar. Ya acabamos, ya se vació todo el cuarto. Digan adiós al rancho. Adiós, rancho.